Croeso chi yma i'r Gell unwaith eto. Mae'n braf cael eich cwmni chi. Rwan pan godes i bore yma, mae rai mi ddweud mi oedd hi'n edrych yn ddiwrnod eitha diflas. Mi oedd y cymylau yn llwyd o'ch ymhenni, a mae'n amlwg i bod hi wedi bod yn bwrw glaw yn ystod y nos. Ac wrth edrych draw at fynyddoedd Eryri, mi oedd yr awyr yn ddigon tywyll. Fy arfer i ydy ceisio mynd am dros gellai'n reit gynnar yn y bore, ac wrth entro allan fe welwn ni i'r gogledd rhyw rymyn o awyr clir ar y gorwel. Wrth gerdded, mi oedd y rhymyn yma yn tyfu, ac erbyn i mi gyrraedd yn ôl i'r tŷ rhyw 3/4 awr yn ddiweddarach, mi oedd y cymylau bron wedi clirio'n llwyr. Mi oedd awel o'r gogledd wedi chwythu'r cwbl i'r de, ac erbyn i mi gael tamed o frecwest oedd dim un cwmwl yn yr awyr, a'r haul yn disgleirio o ganol y glesni uwch ymhenni. Mae'r wlad, ac yn wir rhannau o helaeth o'r byd wedi bod dan gymylau yn ystod y misoedd diwethaf, ac wrth i niferoedd yr achosion o Covid-19 godi unwaith eto, mae yna deimlad fod y cymylau llwyd yn parhau i gronni uwch yn pennau ni. Mae yna ryw ansicrwydd a amodau mwy caeth yn dod yn ôl o leia i ryw rannau o'r wlad. A mae yna chwilio am ryw obaith ar y gorwel. Mae yna edrych ymlaen yn does i weld a oes na awyr glir ar y gorwel. Oes na awel i yryn gofalon ymaith. Fedrwn ni ddychwelyd i fywyd normal yn y wlad yma. A phobl yn hiraethu. Pa mor hir da ni'n gorfod bod fel hyn? Wrth gwrs, cwestiwn mae hynny yn ei godi ydy, be ydy bywyd normal? A da ni'n gwybod fod hwnnw yn beth sy'n amrywio. Mae bywyd pob un ohono ni'n un o dywydd cyfnewidiol os gael ddefnyddio darlun. Weithiau mae'r haul yn gwenu arno ni, ond dro arall mae cymylau'n cronni. Ac ar adegau mae stormydd mawr yn dod i'n hanes ni. Ac yng nghanol y storm, mae'n anodd gweld y pen draw, mae'n anodd gweld y ffordd allan, yn dydy. Mae'n anodd gweld sut y gallwn ni gael awyr glir eto fo'r haul yn gwenu arno ni. Dwi'n cofio un adeg, oedd hi'n adeg anodd yn bywyd ni fel teulu fel mae'n digwydd bod, a rhywun y deud wrtho ni, remember Dafydd, when you see a light at the end of the tunnel, it could be the light of an oncoming train. Wel, dyna be oedd cysurwr job yn de. So, mi o'n i mewn cyfarfod i weinidogion ar y we, ac ar un oedd yn arwain yn cyfeirio ni at hanes disgyblion mewn storm ar fôr Galilea. Gofiwch yr hanes, dwi'n siŵr. Yr arglwydd Iesu hun oedd wedi anfon y disgyblion ar draws y dŵr wedi diwrnod arbennig iawn. Diwrnod pryd roedd o wedi bwydo tor o fenfawr o 5,000, efo dim ond ychydig o dorthau o fara a chwpl o bysgod. Ond yng nghanol nos wrth i'r 12 ymdrechu rwyfo tua'r lan, fe gododd y gwynt yn sydyn, fel mae'n gallu gwneud ar fôr Galilea, a storm enbyd, y tonau yn torri dros y cwch. A pha mor brofiadol bynnag oedd y disgyblion yma a thrin cwch, mi oedden nhw mewn trafferthion mawr. Ac yng nghanol hyn i gyd, fe ddoth Iesu yn cerdded ar y tonau. A hyd yn oed yn gwahodd Pedr i rannu i orchest ac yn deitha fo, tyd, cerdd ar y drŵr a ta i. A fe lwyddodd pan oedd o'n edrych ar Iesu. A dyna di ffordd y gwaredwr efo ni'n de. Mae'n dod ato ni pan da ni ar yn gwanaf ac yn dangos i fod o'n arglwydd ar bob storm. Mae'n gymorth i ni pan da ni'n gorau cydnabod na fedrwn ni'n neud dim. A dyna efallai di'r fendith fwyaf mae'r cyfnod yma da ni wedi mynd trwyddo wedi ei roi i ni. Wrth i ni feddwl am y pandemig, da ni wedi cael yn atgoffa o'n meidroldeb. A'r pryd hynny, da ni'n gorfod galw allan am gymorth. A tydi'r arglwydd ddim yn addo tynnu blant allan o'r storm yn syth, ond mae yn addo bod gyda ni yng nghanol y storm. Gan ddeud wrthon ni, rhyw ddydd fe ddown ni trwyddi, rhyw ddydd fe wna i ffos sychu ymaith bob deigryn o'n gryddiau ni.
Rhai blynyddoedd yn ôl, o'n i'n meddwl am y gwahanol ffyrdd oedd Iesu wedi bod yn gymorth i amryw oedd mewn gofid. Y deillion, y myd a'r byddar yn cael ei golwg i clywau lleferydd yn ôl. Y disgyblion dro arall mewn storm a'r gwaredwr yn cael ei godi o gwsg yng nghefn y cwch ac yn gorchymyn i'r gwynt a'r tonau lynyddu ac mewn eiliad. Mae tonau'n dal i godi am amser wedi i'r gwynt dywelu. Mae'n cymryd amser i lynyddu, ond mewn eiliad oedden nhw'n llenyddu. A wedyn y briodas honno yng Nghana, lle rhedodd y gwyn yn bryn. A falle bod yn anodd i ni ddeall yn ein diwylliant ni, ond oedd y digwyddiad yna yn rhywbeth fedre fod yn ofid mawr i'r teulu, yn gywilydd mawr ac yn ei rhoi nhw dan oblygiadau ariannol am flynyddoedd. A bob tro oedd na rhywun mewn angen ac yn dod at Iesu, mi oedd i awdurdod o yn golygu fod gair o'i enau yn ddigon i ateb yr angen. A dyna ym mhrofiad i mewn gwirionedd a ngobaith i wrth i fi feddwl am angen dyfnaf yng nghalon ni. Chi'n meddwl, yr angen dyfnaf dwi wedi brofi erioed ydy'r angen am y deifeirwch i wneud i mi bwyso drigaredd Iesu. Oherwydd dwi'm yn gwybod am un cwmwl mwy tywyll nag un storm fwy garw na storm y gydwybod wrth ystyried wyneb beth yw yn ei sancteiddrwydd. A mi sgrifennes i gerdd am y meddyliau hyn. A dwi am ei rhannu hi bore yma, gobeithio newch chi faddau fi. Beth barodd i'r dŵr o wrido wrth weld dy wyneb di? Beth nath i'r storm dywelu a Gair llynyddau'r llu? Pa lewyrch ddaeth i lygaid na welent a pha hyd a gorau i glistiau'r byddar a deffro'r dafod fyd? Ni all fy nghalon wrido ei chywilydd hi, a'r storm sy'n dal i rio yn fy nghydwybod i, ni threiddi ar golau ataf a galad yw fy nghân, nes i ti ddod i'm deffro i weld dy wyneb glân. Sut mae arnoch chi heddiw tybed? Ydy'r haul yn gwenu? Neu ydy'r cymylen llwyd uwch eich pennau? Neu fallech bod chi yng nghanol storm enbyd? Beth bynnag fo'n cyflwr, gadewch i ni frysio i geisio cwmni yn cyfaill pennaf, yn gwaredwr cryf a charedig, bedr yn cadw drwy bob storm, ac yn ei amser ei hun, chwythu'r cymylau ymaith yn llwyr. Gadwch i ni weddio. Arglwydd, da ni'n byw mewn byd bregus a brau, a da ni wedi cael natgoffa dros y misoedd diwethaf, ond hangen am rywun mwy na ni i ddelio â sefyllfa a chyflwr yn byd. A'r bore yma, os di'r haul yn gwenu, wel, da ni'n diolch i ti am yr haul hwnnw. Da ni'n diolch ti am y llawenydd o fedru gweld yr haul yn llythrenol a rhyfeddu at ogoniant byd natur. Ond o ddiwn tad, os di'r cymylen croni uwch yn pennau oherwydd amgylchiadau a sefyllfa'n bywyd. Neu os da ni hyd yn oed wedi dod i sylweddoli bod angen delio mewn gwirionedd a'r drygioni hwnnw, yr afiechyd hwnnw sy'n cael ei alw'n bechod yn y Beibl yn ein calonnau ni. Helpa ni heddiw i frysio ata ti. Ac a Gair a wneud i lonyddu cythrwfol ein calonnau, a wneud i roi ni dangnefedd, y tangnefedd sydd i'w chlaw bob deall, am dy fod ti'n yn caru ni, a dy fod ti'n gryf i ddelio â sefyllfa, ond yn garedig i gofio amdano ni. Amen. Wel, gobeithio bod chi'n mynd i gael diwrnod da a profi cwmni yr arglwydd Iesu yn ystod y dydd.